Ҫанталӑк сивӗтнӗ пулин те хӑш-пӗр объекта халӗ те ӑшӑпа тивӗҫтермен. Ҫакӑн сӑлтавӗсене тата ҫитменлӗхсене пӗтермелли майсене паян правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫуртсене хӑҫан ӑшӑ ҫитессине вырӑнти администраци палӑртать. Шупашкар, Куславкка, Канаш, Етӗрне районӗсенчи мӗнпур ҫурт-йӗрте тата котельнӑйра ӗҫсем вӗҫленнӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче вара нумай хваттерлӗ ҫуртсен ҫуррине ҫеҫ ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫӗмӗрлере вара лару-тӑру йывӑртарах. Кунта вӑл 7% танлашать. Республикӑри строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ҫуртсене юнкун ӑшӑ ҫитмелле. Ӑшӑ Ҫӗмӗрлери Хутар шкулне, Пӑрачкавпа Сӗнтӗрвӑрри больницисене те ҫитмен. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ҫитменлӗхе паян пӗтерме шантарчӗ. Республикӑри 19 ача садне халӗ те хутса ӑшӑтмаҫҫӗ. Ҫавна май шӑнса пӑсӑлакан ачасен шучӗ те ӳсет. Чӑваш Енри ҫурт-йӗр инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӑнмалли ҫуртсен 86 процентне хутса ӑшӑтаҫҫӗ. Шупашкарта хальлӗхе пӗр спорт шкулӗ, пӗр социаллӑ объект тата 26 пурӑнмалли ҫурт ӑшӑсӑр. Вӗсенчен пӗр пайне юсаҫҫӗ, теприсем урамра сивӗ маррипе хӑйсем хирӗҫленӗ. Кӑна вӗсем ӑшӑшӑн укҫа-тенкӗ тӳлессипе сӑлтавлаҫҫӗ. Сывлӑш температури чаксан ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтерӗҫ, терӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Анчах та хӑрушсӑрлӑх правилисем пирки те манмалла мар. Электрооборудованипе питӗ тимлӗ пулмалла. Чи малтанах ӑна туяннӑ чухне хӗрсе ҫитсен хӑех сӳнекеннине, автомат текеннине туянмалла. Хӑвӑр килтен тухатӑр пулсан сӳнтерсе хӑвармалла. Ҫакӑн пирки манмалла мар, ӑна вак-тӗвек тесе шутламалла мар. Мӗншӗн тесен йӑнӑш вӑл пӗрре пулать. Унсӑр пуҫне ачасем чупса ҫӳрекен вырӑна электрооборудованине лартма тӑрӑшмалла мар. Электроплитапа е ытти хамӑр ӑсталанӑ приборпа ӑшӑнас текенсем те пур. Калӑпӑр, Авӑн уйӑхӗн варринелле Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тарапай ялӗнче 85 ҫулти пӗр асатте электроплитапа ӑшӑнас тенӗ те вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ. Унсӑр пуҫне ҫавӑн пекех кӑмака хутса ӑшӑнакансене те ҫанталӑк сивӗтиччен кӑмакисене, мӑрйисене тасатмалла, тӗрӗслемелле тесе каласшӑн. Ларури тепӗр ыйту социаллӑ ушкӑнсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси тавра пулчӗ. Федераци хыснинчен республикӑна 3 миллиард тенкӗ куҫнӑ. Укҫа-тенкӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатма кайӗ. Пулӑшупа пилӗк пин яхӑн ҫемье усӑ курӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 137 ветеранӗ тата тӑлӑх арӑмсен ҫурт-йӗрне лайӑхлатма 155 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ 139 ачана тата нумай ачаллӑ 31 ҫемьене те ҫӗнӗ ҫуртпа тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов.